Kabang ni tahu buk tahu keras akra. Obo kaya ni tahu second step obo mulu kai mani. Pula na obo kaya first step awas hari te yang ha. Abo ni reason ha. Pula na abo hari kake tahu tahu step kaya butai thai na ike. Rang abo ni ya gulo obo bu rang khoksa mani continue fight ongai jai take process ke kai mani. Hingga tahu second step kora rupai ka. Thai na nai tahu kaya ko baksa norong nunggu mana butai thai ja. Hingga thai ni makaka. Hingga abo mani bupang grudong yang toka. Hingga bono grup thai na bangai nai miski gulo goi nai miski katang ya pang kisah roka. Hingga bosau grok sigan nong toka. Abo no taisa mani hada hamroi nai butai re kabang thai rumno hen nai mani kisah try khai nai mani. Hingga pula na abo to sare na naika. Hingga tahu abo second step busuk fasal man non nai kana. Hingga kabang tahu buk jong norok jotono no ano support khai di nai tong ni ani moi ko thong khai mani video rok no. Oke miski ketang naka tui miski rana miski ketang no aro balti no tui dala aro kalai na nai tu ke ya thai bai di kapip chi nai bai ya bai rom dia obo ke ang puila no obo ami mulo bitna ring haige khaina ka oro tui rukhe pano baire kosok thanya oro tongai dita miski bai tui rulo noi ring khabai na jaw tabo ingang oro tabo miski ka thangulong mana oro bai rukai banyak kaglok sini. Kabang ni tahu buk song, narau bo obai same process ke no mulok sas khai na hine khaklayo. Miski ke thang no golo goi nai mulok ya pangaru lake mulok je abo miski ni tos man nai. Hingga habu tos ong tong nai hingga sartai runa nang ya sarni bodla miski ni ros abo manai nai bo hamnai hingga abo bai no bothai nai aboni bamai nai miski ke thang bologoi riruka rong no puila ani video phlongja jai jal rok no net bai sumani oro puila subai kai mani hingga net hai no jai jal rok hai no si mangna klai tong hingga oro ang mulo kai rui tabuk kora rok truk rute tongo abo usuk toro abo beba nobo subai khai mani net mulo kusung moi thangde tongo baba yang este abo net kotor masih usuk logo ayang utongo oro ang subai na do muilok 6 kan bit kai rujak tongo turuk ke kusung phaja tong kayang abaro bo kenarong nuguin manghana ang je kono mui kuthung kai langke mane umhage kayo paisa porishram khlainai je net dog waro kaimani abo mangna thungya tui tai second step mani tai দ্বিতীয় বার aro ফসল namnai jaitake snamo ge tai kubunang tai snamna nangya ageni je ang je jaijol lok snamani orono ফসল namnai jaitake snamo abo bebak no muilok tawki kusungsei phaite tongo
obo ke thaisa torkha oboni yagulo sang oroni tin khan obo khak ka muilo obai ke 4 number 4 khan nai ge turuk ko kora rote tongo bubar bukhrui rote tongo khapangni ta hubuk ta okra sakra rok narok jodi ani o video no saja hunke like share comment khaidi tai channel katalang tongke subscribe khaidi ge jotono kaham krong tong di jotono belai hambai khulumka see you take care tai kaisa video malai pinai tata bye bye